Үтүө күнүн, күндү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ спорт бэтэрээнэ, сахаттан аан бастакы аан дойдуга тиийэн бу кикбоксинг курдук көрүҥҥэ тиийэн призер буолбут Алексей Уваров. Үтүө күн, Алексей. Алексей Юрьевич Уваров 1969 сыллаахха Хаҥалас улууһун Өктөм нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. 1997 сыллаахха Дьокуускайдааҕы судаарыстыбаннай университеты бүтэрбитэ. Кикбоксиҥҥа аан дойдутааҕы кылаастаах спорт маастара, СССР уонна Россия чөмпүйүөнэ, аан дойдутааҕы кикбоксинг чемпионатын призера. Саха сиригэр бастакынан кикбоксинг, муай-тай көрүҥнэргэ анаан Мохсоҕол спортивнай кулууп тэрийээччитэ, президенэ. Билигин Саха Республикатын Муай-Тай Федерациятын президенэ, Хапсаай сайыҥҥы спортивнай лааҕыр салайааччыта, оҕолорго эбии үрэхтээһин тренерэ, кэргэннээх, ыал амарах аҕата, үс сиэн элэккэй эһэтэ. Дьэ онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр кэпсиэххэ бүгүн тугу буһарабытый, онтон тугу көрдөрөмүт үөрдэбитий? Мин бу сөбүлүүр аһым буолла бу куурусаттан перестээх уонна сыырдаах духовка буһаран сөбүлээн оҕолорбун аһатааччым. Ону астаан көрдөрүм. Онно буолла тайскай салат жареный эти ынах этиттэн. Тайскай дьон экзотическай. Экзотическай. Экзотическай оҕус ас буолла дии. Бэйэтэ туспа перестердээх. Ол бу курсаттан перес грудинка буолар буолар. Грудинка. Бу эн коронный тугун буолла бэйэ. Коронный, сөбүлүүр. Дээрэ толкутубун Алексей Уваров бэйэтэ фирменный коронный тугун көрөр олус диэн интэриэһинэй. Дьон ото туохтан саҕалыыбыт билигин? Билигин оттон бу төһө мин манна быһыам, бысталыам, эн была Максим ити переһи эми маннык батаран ярбытыгар кружок гынан баран аҥаардатым. Аха, сөп. Онно маннык уохпут. Онно переһи хайыахпыт, онно суоһу соҕуруохпут, суоһунан мастыахпыт. Мин оччо маны Эни быһа маны быһа. Тотон аспытын астысты эр киһини хайдах бистиһиннэрэллэр дии буллахтарната кентен кине ханта ханнаах уол оҕо кэлэн кэпсии турар дии буоллахха диэн бараҥыта бэйэҥ тускунан. Сөп. Те бэйэм Хаҥаласпын. Хаҥалас Өктөмтөн сылдьабын. Оннуттан онно төрөөн, улаатан, Эркээни хочотуттан сылдьабын. Ону олус киэн туттабын. Онно киэн туттарым диэн миһи бастакы президеммит Михаил Ефимович биир дойдулаахпыт буолан эмиэ онон ийэм, аҕам олох олус киэн тутталлар этэ. Уонна бары саха оҕолорун курдук кыра диэн тустуунан аҕалаабытым. Аҕа уһуналардаах хате бокс, боксаны көрбүтүм. Боксаны көрөн бараммын олус сөбүлээн. Уонна оҕо диэн ити Джек Лондон кинигэлэрин ааҕар этим. Мексиканец диэн боксер туһунан онно онно эмиэ олох интэриэһиргиир этим. Бу туол дьахай бокса диэн хайдах туох көрүҥэй диэн. Онтон ити кэнники оскуола диэн Пушкин эмиэ дьарыктаммытын билбитим боксаннан. Александр Сергеевич ол. Пушкин Уонна Жорж Байрон эмиэ дьарыктаммыт туох поэт, английский поэт. Оны мен үрдээхтик интэриэһиргиир этим. Онус класска тренер кэлбитим. Я Иван Марчанович Васильев Ленинградтан. Кини бу секция диэн дьэ киниэхэ мин сразу үөрэ көтөн олох бокса эрчиллэ кэлбитим. Бу маны быстым, билигин бу соус оҕоробут билигин манна. Ото дьэ холоди О таһан хас сыллаахтан бу боксаннан үлһүйэн киирэн барааны? Ити ата мин 85, 84, 85 сылга. Ол иннинэ бэйэм самостоятельно дьарыктанар этим. Тренер хуота Иван Мартьянович кэлэ илик этэ, ол иһин онно бэйэм учебнигынан, кинигэннэн Геннадий Шатков кинигэтин атласпытым. Туохтан маҕаһыынтан юный боксер диэн. Онон көрө-көрөбүн дьэ. Онон хорула дьэ бу били. Барта. Стойка хайдах булуктааҕы, удаарда хайдах булуктааҕы. Онно үрдээхтик бэйэм интеллигиэмин дьарыктанар этим дии. Сиэккилээ туран эрэ. Уонна миһиэхэ уже Хаҥаласка чутаатар Жинкинский район диэн күстээх боксердар нөмүгүө баар этилэр. Постоянно ымсыырар этим. Бу нөмүгүлэр ола боксердар бары бу биһи өктөмнөр тустуктарбыт эрэ диэн. Ол иһин туста-тустабын били дьиэбэр дьарыктанар этим. Аҕам боксерскай печатка атласпыта. Вот, ону олох. Ону кэтэ-кэтэ олох дьэ. Ким миэхэ онньу кэлбит табаарыстарбын кэтэрдэтилээбин, онно дьэ спаррингалаһар этим. Үчүгэй баай. Бу били соуспу барда дии. Бу майонез уонна хартыыһа. Бу хартыыһа төһөл бактуллуктар? Бу наһаа буолбатах, но бынык бу кыртык иҥэ түһүөхтээх манна. Билигин бу маны туохтаан бараммыт онтон буллаҕына. Бу перец туох быраҕабыт. Арыыча эмиэ маннык бу специялар. Бу туох специя батта дии бу туох? То бу куурусайын аналлаах специяны кутуохха. Маҕаһыҥҥа атланар. Аа, маҕаһыҥҥа атланар. Уонна вот тууспутун, переспитин кутабыт. Хара перец. Ото манна бу туус перец туһугар буоллаҕына туох батта дии. Бу ким хайдах сөбүлүүрүнэн буолар. Ким у всех другие предпочтения дебикылы. Оннук туспут буолар, оны тустубут. Жолус тембер. Онто эти библияны бухаран бараммыт, сибен кебе оҥорон бараммыт. Жото эти боксо парда ол кэнниттэн же олоххор хаан харды келер була. Кикбокса диэн. Дети хайдах кэлбите. Вот эти кикбоксинга карате онна бокса холбоммута. Эти Аҕуоһалардаахха Брюслини көрбүппүт. Брюсли кэлбитэ. Мин онно ровно армията кэлбитим. Аҕуон аҕыс сыллаахха бастакыбын көрбүтүм. Онно Брюсли маннык гынан баран гынан баран олохтоох. Маннык гына гына көрөрүн баран олох просто астынан олох бары дьарыктанан киирэн барбыт аҕуоһалардаахха. Ону мин табаарыстарым бааллара ким Андрей Артамонов, Николай Иванов кинилэр дьэ миэхэ бу Хаҥаласка оччотооҕу Рожническай район буолла. Ленинградка иһин баран каратэнэн дьарыктаналлар этэ. Ону миигин ити Максим Максимов Женя диэн комсомол секретарь товарищем армияттан кэлбиппэр комсомол секретарынан туруорбута лидер молодежи Өктөмҥө. Ол онно ол бары бииргэ мустан дьарыктанар этибит. Онтон дьэ бу маны ылабыт уонна билигин буолла уонна маннык туохтуубут. Иһигэр химэбит. Иһигэр химэбит. Вот эти холобур химиллэн баа маннык өр туруохтаах гына эбитэ дуо пропитка курдук? Кырдык пропитка туруохха хэп. Онтон миһи случай бутгар була манна били харазы хайыахпыт. А так, конечно, бу маннык хайаан баран холодильникка туруоран кэбиһиэххэ хэп. Оны төһө өр туруохтааҕый? Оттон бэйэн көрөн хаста час туруохха хэп. Например, оччо төһөндөн били хымнаас болор, онно амтана туох болор. Үчүгэй. Бу маннык пока боробулуу иликпин, манна биһиэхэ маннык ас буһарыллар, онон кадere интириэһинэн баа. Холобур, өсөөн тугун буллаа дии. Коронный блюдом буллаа дии. Коронный блюдо буоллаҕына ол тэн Э, уонна сыырбытын уонна дьэ билигин манна билигин угабыт эн угаан дуо мин угабын да. Эн көдө. Уонна барара. Бу маннык батара анньабыт, уонна обязательно манна бу хаста сыыры анньан иһэбит. Манна уллара. Эти сихир. Ине холбур тугу баҕар угуохха хөп. Бу помидор дугуохха хөп. Бу перец амтана чөйө. Билес кадара сладкай диэби курдук блин учалыттахха минньигэс амтаны биэрэр. Онно манна бу перец буолла уонна туох уллан хаалла үчүгэй буолла. Бу куурусса этин өссө тупсаһыннарар тугун. Бардар дии. Тот эти угога бут диэбиккэ дии. Ити кикбокс саха дьэ киирдигит. Ол кэтэн хайдах бардай бу? Эдэр ыччат олоҕо уларыйдаҕа дии. Аны тоҕуһун сылда бу буолан хаалла. Күрэхтэһиилэр игин хайдах баран испиттэрэ? Онтон мин бастакы тренербар ити бокса ити маан кэпсээн мин Иван Мартьянович Васильев диэҥҥэ махтаныахпын барабын. Армияттан буолла мин арый били туохтан кэлбитим эрдэ кэлбитим армияттан балтараа службалаан туохтан кыратык эчэйии ыламмын иһин ити дедушкалары кытта иһин оккоһо дьаммын иһин ол иһин була спордунан вообще дьарыктаныма диэбиттэрэ. Онтон мин кэллэ кэлээт даҕаны олох тренербар кэлэн бараммын олом миигин дьарыктаа мин киирсэбин диэтэҕим дии. Ону Иван Мартьянович миигин тохтоппута пока биир сыл сынньан диэн 18-ка. Оччотооҕу онно уже мин ийэһэмэр улахан күүстээх Ньурба уолаттара, боксер уолаттара, обоев Бааска индиан бааллара күүстээх. Онно трудовые резервы как раз мин тренербар көмөлөһөр этим дьарыктыырга. Ону чи кэпсиэхпин барабын. Кини миин көмөлөһөннөр участковайдыыр этэ. Аны Леха дьарыгыт миин вызов вызов кэллэ. Бардым диэн баран дьарыгыт деп ых хадда хадда уонна ол оҕолорбун дьарыктыыр этим. Кыра уолаттары. Как раз бииргэ төрөөбүт быраатым Саша дьарыктанар этэ, өттө балыс миигиттэн. Инник курдук ити тренерскэй үлэ ыстан хаалла. Оны 19-ка арай биирдэ күрэхтэһиигэ бэлэмнэннибит, оҕолору бэлэмнээтибит. Ону миигин ылан баран вызов туттарым ыытан кэбис. Леха бар күрэхтэһиигэ мин барбап ыыппатылар үлэбиттэ диэн баран эп-эдэр уол армияттан кэлбит уол Орджоникидзевский район сборнайын оҕолорго кэптэниигэ Уус Алдаҥҥа ити республиканскай турнирга дьэ барды. Тоҕуон сыл. Интэн ити мин тренерскэй үлэбин онтон Ити ааҕабын, 89 сылтан. Онус кылааска дьим улахаттарга оройуоҥҥа бастаабытым, дойдубар Өктөмҥө. Онно ити тренерим миигин вовремя хынньатан ринга эрдэ киллэрбэккэ, хынньатан баран дьэ тик иирис теман киһиннэрбитэ эрчийэн баран. Онно ити ол ол түгэн миэхэ манна хаалан хаалбыта. Онус кылааска дьэммин клубка буолбута. Онно уже армияттан кэлбиттэр боксалар буолан улахан уолаттар кытта. Ону уже били өйбүнэн, туохпунан, мындырбынан кыайбытым. Албыннаан, хайаан оройуоҥҥа. Онно ол сиэккилэ бэлэхтээбиттэрэ, лиэнтэ биэрбиттэрэ бу тустууга били оройуоҥҥа миэстэлэһэр эрэтин бастаабат. Онтон бу бокса өссө оҕолорго дьэмин улахаттарга бастаан иһин олох просто үөрүү-көтүү оҕо бу бокса миэнэ эбит диэн дьэ ириҥгэн олох өбүлээн кэбиспит. Бу ириҥгэ киһиэхэ кыдьык тугу биэрэр бээтин бээтин бээтигэр бии-биигэ киирсээн онно эн именно быраабыланан киирсэхтээх. Ол иһин этэллэр боксаны нуучалыы били джентльменский спорт диэн джентльмен били олох бартын быраабыланан олох ким да көмөлөспөт рефери бар, оннэнер бар. Ол иһин киһи биирдэ ринга киирдэ да уже таххыбат диир курдук на всю жизнь. Олоххор маннык Уже эн кидик бэҕин кыайаҥын, бэйэҥ бу кутталгын, долгуйуугун кыайаҥын тренер тугун үөрэппитинэн бартын онно ол миин Иван Мартьянович ол долгуйума диэт. Адьаха долгуйбутум. Аны киһим бараларын дөйтөлөө эспите. Ол дьөппөн ол Попов Коля диэн ыспытууга бердим, мин була школа эрним. Кини армияттан кэлэн спорт урута службалаан иин ола. Бараларын соһун таһараллар да мен ол киһин киирдээн дьэ. Бастакы бойдарбын кыайан бараммын. Оны дьэ финалга дьэ хада киси оны тренерим олох чугаһаабат соруйан миэхэ. Эрдэ чугаһаата эттэҕинэ киһи долгуйан илин атаан бааллан хаалар. Оны хиджабын дьэ тоҕо эппэтий хайда киирсэрбин дьэ дьэ долгуйа. Онтон дьэ киирэр турдахпына дьэ түргэн мады кэлэн баран ити кэнники билбитим били тренерскэй эмиэ бэйэтэ ньымалаах буолбут. Любой тренер ник уолун харыстаан хайаан эрдэттэн бу киирэр дох маны кына маны кына диэн вызывайда аар провали гыннан уонна дьэ накажи гыннан онно кииристэ. Оннук оннук киирсибитим үчүгэй баар чэпчэки бар хаддара долгуйбуппун умна эспитим. Били син биир киһи куттанар бу улахан армияттан кэлбит киһи гынан улаара күүстээх ин спорт уруота сылдьыбыт иһин киһи абытай бу. Вот онно дьэ ол түгэн миэхэ хаалбыта. Ол иһин дьэ быһаарынан бараммын тоҕуон сыллаахха университекка бу МИИ-ГУга физкультурныйга педагогическай факультекка үөрэххэ киирбитим туттарсаммын. Бу мин олох тренер буолабын диэн. Ол иһин бу баччааҥҥа да тренердии уже 30 сыл буолла тренердаабытым. Тэр ото биһи тохпу бүттэ. Били манныктан буоллаҕына духовкабытыгар хас туха туруохтааҕый? Икки үскэ, икки үскэ турарабыт. Ари улахан. Онно кэнники кыччатыахпыт. Аҕыйах мүнүүтэ буолан баран. Мана туохтарыламмат да хайаммат. Туох тохтотулмат. Бээтэ иҥир. Эрэ шөй бады көрөн кэбиһиэххэ бу суоһун хайан баран бу быспыт сирдэринэн туохпун сыырбытын уонна бу переспитин уламмыт. Оны соло батаран ньыххан ады шүдүк. Күскө хоҕус дии. Манны була батары бу батары иһи дьэһэллэхтэ. Да онтон манна бэйэҕит билэҕит тугу ким хайдах баар угу оҥостор буоллаа дии. Тэбиһи маннык гынныбыт оннортон билин манныкыбытын ыытан кэбиһэбит. Онтон салгыы кыракый тохтобул кэнниттэн хайаатар даҕаны кэпсэтиибитин салгыахпыт уонна салгыы аспытын астаан Кылгас тохтобулбут номнуо бүтэ оҕуста ол курдук буоллаҕына биһи бастакы аспытын духовкаҕа ыыттыбыт уонна билигин буһарын кэтэһэп. Ол курдук буоллаҕына биһи салгыы салааппытыгар киирэбит салааппыт аатантан эпикал экзотический соус кините тайский салат тем була дии. Тайский жареный жареный салат. Салат из говядины с овощами. То ол курдук мин эттен хаҕылым дии. Эттен кырбаан. Не эти болла били баннык соломканнан. Уһун синнигес гына. Уһун синнигес гына. Мин боллаҕына чоҕуна бу переһи уонна луугу айым. Онтон бу Таиланд диэн отто туспа история буолла. Ити үрдүк үөрэххэ киирэн бараммын киссэ айдьаммын отто первый курска айдьаммын ити Александр Иванов кэлбитэ тоҕуон сыллаахха. Ньурба. Ньурба Антоновка ону Александр урут билэр буолан боксерун иин. Онтон кикбоксинг кисибитин диэн олу билбэт спорт буолла. Хаҥа көрүҥ. Ону ол онно киирсэн иккис буолан кэлбитэ Европа. Онно куоракка Александр Михайловтын аатырбыт миһи боксербут, аан дойду хахалартан бастакы призера, Хебеско чемпионэ Александр Михайловтын иккиэн секция арыйдылар. Ону мен наһаа интэриэһиргээбитим. Ону ровно дьэ олох адьаха баҕаран мечтайдан куоракка үөрэххэ киирдээн. Урут видеокассетанан дьарыктанар буоллахпытына, билигин буолла уже бу куоракка миэхэ буоллаҕына туох куоракка секция буолута. Ничего возможность бар буолла. Возможность буолла. Оны ол арай секция объявление көрдүм. Студенты дем, первый курска дем. Онно дьэ ол каратэҕэ сылдьабын, биир күн каратэҕэ сылдьабын, биир күн тэквондоҕа сылдьабын, биир күн рукопашный бойга сылдьабын. Дьэ астыны да астыны. Мечтам туолла диэн. Ону буоллаҕына онтон буолла табаарыспар эрийдим Андрейга. Андрей буолла оччотооҕута Ленинградка үөрэнэ сылдьар, каратист бэрдэ. Ону Андрей бу олох эн курдук каратист буолаары гынан диибин. Ону киһим этэр, «Эх, Леха, эн боксергун, билигин кикбоксинг диэн хаҥа көрүҥ кэллэ. Онно эн эниэхэ ордук буолуо диэтэ. Наһаа каратист буола сатаама эн диэтэ. Эс хайдах этэ эн курдук эмиэ каратист буолуохпун баарым дии буолан. Оо, олох хаҥа көрүҥ бар дьэ, онон олох куоракка бар да диэтэ, ээ бар диибин. Александр Иванов ким ити 90 сыллаах. 90 Онтон дьэ дьэ секция уруттара бардым. Уруттара барбытым ара Александр Иванов кэллэ да олох бэйэбит сахалар Брюс Лилары курдук Александр Иванов. Хаамый бастакы чемпиоммут. Бары олох кинини киэн туттабыт. Бу хахалаттан бастакы кикбоксинг диэн көрүҥҥэ чемпион диэммит. Ол кини Европа баран иккис буолан кэлбитэ Испания Мадридка. Дьэ кинини кэтэс да кэтэс. Аны ровно секция Дьэ, кини дьарыктыыр диэн буолла. Ол үөрдүбүт аҕай. Аны өссө бииргэ үөрэнэр эппит. Кини улахан курска үөрэнэр. Мин буолла бастакы курспут. Ол төшөбүттэн буолар. Олох үөрдүбүт. Аны биир уопсайга олорор эппит. Аҕай да ол туол дьаххай наһаа Оны дьэ ол самородокка дьарыктана барбыппыт. Вот ол иннинэ миһи бэйэбит табаарыстарбытын бэйэбит самоучкалар дьарыктанар этибит стадиоҥҥа бараммыт юноска. Андрей Павлов, Иванов Володя элбэхпит. Онно дьэ бары баран дьарыктанабыт. Онтон дьэ ол кикбоксинг арыллыбыт үһү разведка Андрейы ыытабыт. Андрей баран дьарыктан эрэ диэтибит. Павлов Андрей диэн Хамаҕатта уола. Эми однокурснигым. Бары однокурсниктарбыт. Володя буолла боксанан дьарыктана диэбит этэ куоракка. Эмиэ урут күүскэ дьарыктана диэбит. Андрей буолла вообще самоучка эмиэ. Тугунан да дьарыктамматах. Вот. Онтон буолла дьэ ол барды үчүгэй баайбыт диэтэ. Кэлэн дьарыктанын диэтэ. О дьэ үөрдүбүт аҕай. Бэйэбит чэ самостоятельно дьарыктанабыт, тэбиэлэһэбит, хайыыбыт. Ону щитокпут суох. Хоккейный щиток кэтэр этибит. Оччотооҕута. Хоккейный диэн. Хоккейный кэтэр этибит. Бандаж чэ булабыт. Хоккейный щитогу кэтэбит, атахпытыгар пластмасс. Дьэ уонна фута диэн пока туохпут тоһуо. Онтон дьэ ол бастакы чемпионат России буолла, онно буоллаҕына хайаата Александр Михайлов, Александр Михайлович буоллаҕына оччотооҕута бастакы дьэ сборнай набирайдаата. Мин бараммын киниэхэ миин билбэт, ону мин бараммын да миин илдьэ барар баһаалыста диир буолаам. Эн кимҥиний? Уаров Алексей диэмин. Өс мин билбэппин, аммастан дьарыктаныаххын наада. Ол мин бу дьарыктана дьабына бу уолаттары кытта бииргэ дьарыктанабыт. Эн кинилэри илдьэ бараҕын да диэтим. Илдьэ бараҕа эбиккин диэтим. Оһуох аммастан дьарыктан үчүдүт диэтэ. Ээ Ону хатан бастакы Россия барбата. Онно ол бастакы Россия уолаттар баран олох бары бастаан кэлбиттэр. Иннокентьев Петя Хаҥаластан Ньурбаттан төрүттээх. Олох уол оҕото ынырык кыраһы техникалаах. Кини чемпионата ол иһин буолла Дьаһахалаттан бастакы Россия чемпиона Петя Иннокентьев буолан кэлбитэ. Оччотооҕута Екатеринбурга буолбута. Онно буоллаҕына Александр бастаабыта, Иванов, бэйэбит саамай лидербит, саамай миһи киэн тутта буолбут. Этэргэ дылы сахаларга Брюс Либит миһи кинитэ. Кинини көрөн баайдыбыт. Александр Иванов хайдах хаабарын, хайдах туттарын, техникатын үөрэнэр этибит. Саша олох простой баата, олох раскованный баай, онно сахаа кыдьык интэриэһинэй туох баайда. Сэмэй уонна олох уверенный баата бээтигэр туттара-хаптара кэпсэтэрэ, нуучалыы ыраастыы кэпсэтэрэ. Ити Михаил Ефимович Николаев туохха таххан суверенитет ылааһына, онтон Александр Ивановпут Европа баран Хевиска ойуу спортсменнарын кытта тэҥҥэ иккис миэстэ буола. Ити барыта олох миһиэхэ дух биэрбитэ, подъем. Бары олох күүскэ баай дьарыктанар этибит. Олох туохтаан бу хаха буоллахпытына миһи олох кимтэн да куттаныахтаахпыт, кыайыахтаахпыт диэн. Хотторо диэни билиэхтаахпыт. Оннук ханаалаах этибит бары. Ото туох көрдөрдөхтөр эби? Били личный пример диэн баар дии. Оннук. Холобур, аттыгар сылдьар киһиҥ баран инник эн эн курдук эйиттэн туох турута хоох киһи буоллаа дии. Киэн инник күрэхтэһэр ырыттаҕына бэҕэр эмиэ туох улахан туох киирэ буолуо. Баҕа санаабытын эрэл киирэ буоллаа дии. Уонна маннык бу хас да буолан анализтыыбын били Хевискович саҕана миһитини патриотический ииппиттэр ол көмөлөһөр эбит эмиэ. Хонхаана Кырдьык бу миһи бэйэбит республикабытын, Россиябытын көмүскүөхтээхпит иһин диэн. О, аны ол Россия бастаан дьэ улахан күрэхтэһиим буолла миэнэ бастакы хаам улахан күрэхтэһиим. Дьэ долгуйааһын буолта. Биир хоско Андрей Павловтын олоробун. Аха. Онно олороммут мин Секлевер сразу Брюс Ли портретин ыйаа эбит. Таайсаммын туруора эбит. Онно Андрей сөҕөр. Хады бу убайым Леха олох кумирдарын да диир, кумирдарын диир. Оттон мин кинтэн дууһалабын. Кини буолла маннык көнө баай суойга майгыннык. Эдэр эрээри 18 араастаах уонна олох туонан да дьарыктамматах буолар. Псих били бары көрүҥүнэн барыттан дьарыктабыт. Ханьаһарынан туона оҕо сылдьан. Ол иһин били олох этэр сиинэ барыта хайдылаах. Били айылҕаттан күүстээх, ханналаах уонна олох Оны күрэхтэһэ барабыт иккиэн барабыт аны харыс китэн кэтээн уонна көбүс көнөтүк маннык сой сойга майгынатар диэбит. Оны киниттэн дуу кылабын. Ай ола туохтан да долгуйбат. Өссө кити ола долгуйбат этэ. Ах, чахал. Кисе дьон ринга кисе дьон баран сыынтыыр хайыыр иин судья эй барыман кел кисен истиэ олох куттаммат этэ олох өссө куттанар диэни билбэт этэ. Оны ник бэйбэйбитин дуу биэремит биир күн кыайабыт, иккис күн кыайабыт, онтон финалга таҕыстыбыт уонна икки биир хоско олороммут чемпионнаан саайбыт. Ону наһаа өйдүүбүн. Уонна дьэ ол РСФСР чемпионатыгар бары миэстэлэһэн чемпионнаан аны Хевескович чемпионатыгар бардыбыт 90 сылга. Бу как раз икки сыллааҕыта Россия чемпионата буолбута кикбоксиҥҥа манна. Онно дьэ ол Александр Иванович чиэстээһин, хайааһын онно как раз миһитин ахтыбыттара. Но били хомойуох иһин били аҕыс уолтан буолла билигин түөрт эрэ киһи хаалла. Хевескович чемпионатыгар кыттыбыт ол түөрт эрэ киһи хаалла. Александр Иванов миһик эккэбитигэр суох, Артем Скрябин суох, Андрей Павлов эмиэ суох, Гаврил Тытыгынаев эмиэ суох. Хомойуох иһин ол үчүгэй чаҕылхай уоттарбыт этэ. Бары бэйэ-бэйэбитин инник поддержкалаһар этибит олох тухтаан. Дьэ билигин буолла бу помидордары буолла эн чесноктары хайа? Ады үс долька хэп болар ол. Олох мелкий гына. Уонна оҕурсуну барайахпыт, бу помидору битте уонна бу соуспутун кутайахпыт. Дьэ ол чемпионакка тиийэн хайдах кииристигитий? Ол туох союз киэнэ буоллаҕа дии? Союз киэнэ. Онно дьэ олох хаамый астыммыппыт диэн олох Михаил Александрович оппут олох хаамый бастыы кэккэ сылдьар олох. Телевидениелар эккэртэ сылдьаллар кинини. Туспа номерга олордоллор, туспа рестораҥҥа сыталлар. Ону уойбутуттан, тренербутуттан иһи тренербут буолар. Наһаа киэн туттар этибит. Уонна кырдьык бу кини түһэн биэриэ уохтаахпыт. Миһи кини курдук эмиэ чемпион курдук киирсиэхтээхпит диэн бэйэбитин настройкалыыр эбит олох. Үчүгэй баайта. Ол көрүгө бу эн бу тренерген бу союз буолу бүтүн союз үрдүнэн кини маннык ытыс үрдүөрүгэ дьыллара бу иитиллээччилэрин көрөрү улахан туох буолла. Миһи саха уолбутун инник иддьэ дьыл миһи сөхпүппүт. Урут истэн билэр буоллахпыт дии. Онтон бэйэбит харахпыттан көрдөхпүт дии. Хайдах курдук бу саха уолун убаастыылларын, киэн тутталларын били Онно чемпионат Советского Союза РСФСР-га буола турар. Онон били кини РСФСР буола, миһи сахалар. Ол иһин били дьиэтигэр уотугар дьиэтигэр уотугар курдук били киэн тутталлар олох. Бу миһи киһибит, миһи уолбут диэн. Новокузнецкийга буолбута. Хаамый күстээх спортсменнар да олох Казахстантан кэлбиттэр. Отучча киһи кэлбит олох. Казахта? Казахстантан. Казахская республика. Олох бары боксердар, бары маастардар. Өссө группа поддержкалаахтар, били фанаттардаахтар, барабаннаахтар, турбалаахтар туора олох мин онно оччотооҕута били хаҥа биссэр буолла футбольнай фанаттар курдук эбит билин көрдөххө бэйэлэр туспа фанаттаахтар диэн эбит. Онон Новокузнецкийга мен сразу эти Челябинскайга даҕаны Россия дьамын саха студеннарын булааччы. Уонна кинилэргэ эт биэрээччим. Уонна хахлыы эт миин буһарын баһааласта миһиги истэрбитигэр уонна миһиэхэ балийды кэлээрин диэн көрдөһөр этим. Уонна хака студеннара кедик эмиэ хахайра ахталлар буолла. Уонна миһитини миһиэхэ балийды кэлэллэр. Уолаттар, кыргыттар, эдэр уолаттар дьэ. Ол иһин миһи наоборот киэн туттабыт. Бу олох бэйэбит земляктарбытыгар сахаларга олох. Үчүгэй киисини көрдөрүөхтээхпит, түһэн биэриэхтээхпит диэн. Онно дьэ киэһэ били дьэ миэхэ эттээх миин буһаралар, общага баран дьэ бары аһыыбыт, хайыыбыт дьэ ону эмиэ бэйэбит туспа группа поддержкалаахпыт сахалар, ону наһаа үчүгэй этэ. Кэнники тренер буолан бараммын били оҕолорбун эмиэ ханна күрэхтэһэ тиийдим даҕаны эмиэ студеннарга ыҥырааччым, студеннары кытта көрсүһүү оҕорооччу, наһаа барыларын онно күрэхтэһиинтэн обязательно бары мустан чайдааччыбыт, хайааччыбыт. Оннук. Вот. Дьэ, билигин былаана маны билигин манна кутабыт. Билигин Максим билигин эн таххана маны бииргэ кутаайах. Дьэ, аамай киссибит саҕаланна дьэ. Аны бастакы киссирбитигэр буоллаҕына Александр Иванов буоллаҕына били этэргиллэ хандар хахалары кыраас харахтаах оҕус дииллэр нуучалыы. Оны Александр Иванов буолла олох ол зрительгэ хатаабыт дьоннорго бэйэлэрэ эттэ. Билигин киһитин бэйэтин маннык гынын. Уонна олох дөйүтэн кэбистэ. Оо, миһи ону көрөн бараммыт эмиэ олох олох барыларын кытта жестко киирсииппит олох. Поддержка оҕото, үөрүү-көтүү оҕото. Ону олох кэнники аныска уже хака уола киирдэ даҕаны ол наоборот ми диэки буолбуттар. Эҕэрдэлиилэр наоборот олох хайыллар, үчүгэй баайдык хайыллар, сыһаннааллар. Үрэхтии бэт баайда. Ол курдук буланта биһи бу тайскай салаапын бэлэм буолан эрэр биһиэхэ була манна кутулунна этэ, луука, хортус, хорт, алҕас хортуска оҕурсуута, пиэрэһэ, чеснок уонна бу Маны баттан кутан кэбис. Бу булааны биһэ соевый соус. Соевый соус бу булааны биһэ контон хаамай тугун биэрэрэ бу хыдьар буолукта. Онно буолла бу перец, лимон кутаҕын. Оо, сыта сымар олоҕо оһуобай. Хайдах маннык били кыдьыкты Таиланд кухнятыгар киирдэххинэ маннык ыттаах буолааччы аһыы эмискэччи киһи били аппетитин көтөҕөр курдук. Таиландар вообще били кыһыл перецтэрин куталлар, апаһыы буолар тыллара. Та олох аммастан тиийэн баран олох үрдээх туот. Онно бу дьэ лимоннуу. Лимона. Онно билин 3-4 минута кардык. Наһаа туохтаабаппыт. Буккуйа-буккуйа турабыт ини ыгаан да суолу үскэ. Бу Бу тайскай салаапы хайдах буһарылларын дьэ көрдүгүт, онно кылгас тохтобул кэнниттэн хайатар даҕаны салгыы астаан көрдөрөхпүт. Кылгас тохтобулбут номнуо бүтэ оҕуста, онтон биһи бу салгыы бу тайскай салааппытын буккуйа-буккуйа кэпсэтиибитин салҕаан иһиэххэ. Бу тон ити этэн аһартын ди бу тохтобул иннинэ бу бүтэһик чемпионат буолар. Эбэһик РСФСР Союз Союз чемпион Союз чемпионата. Бүтэһик чемпионата. 91 сыллаах бүтэһик. Онон история киирбиппит бүтэһик чемпионатыгар кыттаммыт аҕыс уолаттар бары миэстэлэһэн кэлбиппит. Икки чемпион Александр Иванов бастаабыта. Александр буолла икки көрүҥҥэ бастаабыта. Фулл контакт уонна лай контакт. Параллельно эти мээн икки кыттыбат. Физически кыахтаах бэйэтэ олох ис турук үстээх чэгиэн олох киһи кыайар, тулуйар. Онтон мен мен фулл контактка бастаабыт. Полный контактка. Онтон буолла это, конечно, олох киһи инник түгэннэр умнубат, киэн туттар. Онно билигин бу ровно 2 сыллаата манна чемпионат России буолбута. Оны мин наһаа астыммытым бу Саха сиригэр именно бу ми Хебискович чемпионатыгар кыттыбыппыт Александрдын бастаабыт сылбытыгар Дьокуускайга уонна чемпионат России буолбута. Онно миһи уоттарбыт бэккэ киирсибиттэрэ. Онно үрдээхтик ахтан, хайаан, урукку тренердери көрсөн, үчүгэй баайыта. Ону киирсэ сылдьар киһи били серия оҕоройдон охтон түһэн баран хаҥа тураммын киирсэ эмиэ иккистээн охторобун. Онтон үһүстээн охторобун. Ытан эрэ олох маннык туохха куур ринга кыһыйар. Уонна урут киирсэ дьон хатыйан түһэрдэхпинэ үһүстэрин дьукку түһэр ин дьоннор бааллар эссе. Уонна охтон түспүт киһи били бартын умнан кэлэр. Ыһыллаах хаалар. Били кэнники били тренер эппитэ Александр Михайлов миэхэ Алексей диир, ты на спарринге был как мастер спорта, диир, а он как переразрядник был. А на тренировках, когда на грушу он работал, он был как мастер спорта, диир, бокса, боксалы была груша, он была как переразрядник. А вот в спарринге ты был вообще как мастер спорта. Ол курдук инниктен турармыт туохпунун беребек келиэххэ курсабытын. Дьэ маннык кыбытын таһаран кэбиһэбит. Ханна уурабыты? Манна. Манна кытытыгар. Манна кытытыгар. Уран кэһиэххэ. Ол курдук, биһэтон асу барыта бэлэм буолла. Онтон дьэ ити Япония тиэмин Муай Тай диэн тайскай бокса ити бэйэтэ дириҥ философиялаах, бэйэлэрин хахаларга бассар диэмин бу бэйэм эппинэн-сиимминэн онно үс үйэ быһа чиллибит Япония. Онно таиландецтар кытта спаррингалаһан хайаан. Бу саха иһигэр хаха оҕолор эмиэ дьарыктаныахтаахтар эбит диэмин төмнөн кэлэн бараммын бу Муай Тайынан дьарыктаан киирэн барбытым. Бу тренировка бар. Муай Тай элеменнэрин киллэртээн киирэн барбытым. Вот эти хасаскар тренерской туһаалар. Эти иккис курска уже Василий Иванович Егоров кини мақтаныахпын барам, кини Володя Ивановтун мин табаарыспын кытта эмиэ биир группа өрмүппүт. Онно дьарыктанар этибит кикбоксиҥҥа. Онно миһитинэй тренеринэн киллэрбитэ. Школа высшего спортивного мастерства. Онно тойоммут Юрий Петрович Баишев этэ. Он инти студенный диэн уже тренердир этибит. Уже хамнастаах үлэһит этибит. Даже управление спорта высших достижений. Кэнники ШВСМ диэн буолбута. Билим ол эти триумф диэн. Центр спортивной подготовки. Подготовки диэн ЦСП. Вот. Онно ол инти тренердан, онно кэнники ити омук сирэрдэмин көрөн чемпионнар иһин били бэйэлэрин аттарынан бэйэлэрин кисселлэрин, бэйэлэрин ньымаларын көрдөрөрлөр, клуб тэрийэллэр. Бэйэлэрин аттарын аттаталлар. Онно уже Андрей Артамонов Саха Баатур тэрийбитэ, Александр Иванов Гонг клуб тэрийбитэ, Коля буолла Илбис Хаан диэн тэрийбитэ. Ону мин буолла эмиэ сахалыы ааттаах бэйэм ааппын, эти профессиональный ааппын Мохсоҕол диэни иҥэрэммин Мохсоҕол клуб тэрийбит. 94 сыллаах. Инньэ миэхэ сүрдээх табаарыстарым көмөлөспүттэрэ. Онно бэйэм эмиэ Саха иһигэр маннык клуб тэрийэн, оччо өссө ким эрэ эмиэ клуб тэрийэн, тэнийэн элбэх чемпионнар таххыахтара диэммин оҕолорбутун аан бастаан миһи детсад Якутяночка дьарыктаммыппыт. Детсадка аҕа оҕо уһуйааныгар. Вот онно хахайыр эти дьарыктаан 96-тан ити бу баччааҥҥы илэ кытта сылдьабыт чемпионат России. Онтон бу 5 сыл уже, 5-6 сыл уже пока кыттыбакка сылдьабыт. Мин буолла эти Тыгын Дархан киинэ кыттыбытым. Постановщик боевых сцен. Вот бу үс сыл Аммаҕа эмиэ үлэлээн кэлбитим. Аммаҕа съемкалаан бараммыт онно крепость Тыгын Дархан киинэ уһуллубут крепость ула Ботур Ураҕайа диэн тэрийэммит хайын аайы оҕолор онно дьарыктыыбыт. Лааҕыр курдук. Лааҕыр курдук крепость Боотур үөрэҕэ диэн. Көҕүлээччим баар, эмиэ табаарыһым. Онно бииргэ бу саха төрүт бойобуой көрүҥ сүргүтээччи киһитэ миигин кытта Илья Владимирович Семенов диэн. Кини Мээндиги баһылыга, кини өйөөн миһи ол Боотур уораҕайын сыл аайы үлэлэтэбит. Уонна билигин ити бу хапсай диэн буоллаҕына бу миһи саха төрүт хапсайбыт силиһэ диэммит бу саха төрүт бойобуой көрүҥүтүн хапсай диэн ааттааппыт. Онно ити илии ыһынньах тэбии барыта көҥүллэнэр, только быраабата хапсаай быраабаттан. Эн оҕоннун даҕаны кыайаҕын. Охтуу киини уккуоххын, тэппэххин, кэбилээбэххин. Эн атаххар туруохтааххын диэн эмньик туохтаахпыт. Уонна ол таһынан буолла иккис туох буолла батаһынан киирсии баар, ох саанынан ытыы баар. Уонна ат үрдүгэр эмиэ ох саанынан ытан эмиэ туу батыйаннан оккоон иһин оннук ити сүргүтэ айдьабыт. Ону бу аҕыйах сылынан эһиил бу туох-туохтаахпыт хахайыр манна бу Аммаҕа олоххо онно миһи көрдөрүөхтээхпит. Олус тэхада атын хамсаныы. Хамсаныы. Атын хамсаныы манна холору интэриэһине манна бу киһи кэтэһэр ди. Эн холор билин кесир дахына харахы представляйдан көдөн. Хайда ходу биһи били хаха уолта билини кисе хаджаларын көрсө кижик интэриэһине баа ди. Курсубут сойбута болу. Билин арыйан көддөрүөхэ. Дьэ мастер-класс тем болар. Дьэ билин бу онтон тутан быһабыт. Маннык быһабыт. Маннык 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 быстахпыта бэйэтэ туктаан хаалар. Олох оһоҕойдук буспут. Эппиккэ дылы этэ хымнаҕаһа. Эсинисе сыыр киирэн манна. Манна билин тарелка уурабыт. Оппа. Үс кэлбит ата үс кэлбит. Онна бэбэр эмиэ дии. Манна эмиэ быһабыт. Оны бу от күөх чай, бу чай олох миин казахтар үйрәппиттер эти. 91 жылга биге постоянно күрәктәстәк ринга жестко кисебит, оны жестко товарыстабыт. Кия чай ебит, оны бәбә киремит. Спорт үчүгэй не хаттага. Спорт үчүгэй, оны үчүгэй. Дере бурулары. Бу туох амтаны үшүндүк келеди. Перес амтаны. Таиланда ақтамын бұл тачка салат кахмир оғыстан хийбит. Билет. Бу Таиландын астар ахыта шуй ба деп. Кадер билеп, ахыны хетагына аппетити көтөкөлдөр деп. Ки онна чай дойдутун ақтар, меме сақалар тымныгы олар боламыт үттәк чай томук кихини иререн, бер камытыр бар. Бирибит түмүгер чей хе күндү көрөчүлөгөр, эйин билбит жоңгор, бага ханагын кедерге. Те бары чыролоктоох болуун, онна чеген чеддик болуун, онна бу олокко бидде берилибит олокко үчөгөр ханан, үтүүнөр көрүн, айылга керетин, айылга бутер мактанан, бары чеген чеддик болуун. Оното күндү көрөчүлө битер этектин багарабыт. Бу маннык кудук спорду өрүү үрдүккө тутаһыджыкка, онотон сөптөөхтүк аһыкка, онотон каятар даганы хас бидди киһи маннык ологор этен хардык кумирдах булуктах, оны талыһыктах, онотон ол тугур үлелеһиктах. Оното күндү готто бутур түмкө тиэхпитин багарабыт менигестик. Ахан.